Penitela identifica jovem em Rá, também Salta Malo e a Delta. Polícia Nacional Timor-Leste e o Comando Penitela Município Dili há a identificação de jovem Sila nebe a Salta Malo e a área Delta, quinta madrugada, Tucurua, Robalon. Comandante Penitela Município Dili, Superintendente Sefi Orlando Gomes Ateten e a Salta Malo, né? La resulta é mais da canec, mais bem se bucatan jovem Sila Selup nebe envolve e a confronto, né? Tamanema cala, né? Há 12 horas, baletem, há sempre, há o rádio check, vai ser rúdio. Halo radio cek wasir itu peraturan alerta sira kuntuna saung patrolia bayo fatin sira neba lebe mak musu aya zobe nai hat mak kami halo identifikasi saung mai bi ami depois halo identifikasi saung mak kami sibuk ka tuir tan sersel kata ka kazune primeru itne zobe sira problema particular i depois problema particular sira konsum alkohol antau fobrani basira para sira bele tuba malu ya talan natunne sirbel halo asal tu malu. Nai hat mak kami halo identifikasi sah, mai bi kami depois halo identifikasi sah mak kami sibuk ke tuir tan sersel. Hafeng halo identifikasi sah pentel saya presenta kajur refere ba ministeru publiku John Carlos Jemen.